Escuche usted, diversas empresas mexicanas distribuyeron en 2017 leche en polvo pirata a Venezuela. Esta es la historia completa. Empresas mexicanas vendieron leche en polvo pirata a Venezuela durante 2017. 8 marcas mexicanas, Magleche, Rancho Nuevo, Coslan, Suprema, KF Milk, Pure Milk, Soy Más y Vitamilk, enviaron sus productos a Venezuela con un contenido nutrimental muy por debajo del que reportaron en sus empaques. A esta conclusión se llegó luego de que la Universidad Central de Venezuela analizara los componentes químicos de las diferentes marcas de leche a petición del portal de noticias armando.info, con el que Grupo Imagen trabajó en conjunto para realizar esta investigación. Este producto bajo en proteína y alto en carbohidratos y sodio llegó desde México como si fuera leche, a través de un programa de despensas del gobierno del presidente Nicolás Maduro, mejor conocido como Cajas CLAP, Comités Locales de Abastecimiento y Producción. Dentro de tantas cosas me llega una leche, dice hecho en México. Y bueno, haciendo la leche, mire lo que descubrimos. Se asienta y es una masa que se hace. No sé qué clase de veneno le están metiendo a los venezolanos para que terminamos de morir, no sé. Qué horrible, qué horrible. Nosotros los venezolanos creo que merecemos algo más digno. Las pruebas de laboratorio realizadas a las marcas de leche mexicana confirmaron que las cajas CLAP lejos estaban de ser una salvación para la población más pobre, como suele repetir el presidente de Venezuela. No es un secreto para nadie. Quien me escucha sabe que las cajas de los CLAP y todos los productos de CLAP son de la primera calidad nacional y mundial. ¿O miento? Los venezolanos recibieron un producto con contenido nutricional mucho más parecido a la harina de arroz. La mayoría de estos empaques tenían hasta 3 veces menos de proteína que la que reportaron en sus etiquetas. Un niño podría cubrir su requerimiento diario de calcio con 1.8 vasos de leche. Sin embargo, si se alimentara con esta leche mexicana, necesitaría 17 vasos de la marca Suprema, 22 de Rancho Nuevo, 24 de Coslan y 41 vasos de la marca Magleche. Los productores mexicanos enviaron un total de 56.2 millones de kilos de leche en polvo a Venezuela en 2017, negocio por el que cobraron 27.9 millones de dólares, según reportes de la Secretaría de Economía mexicana. Con información de Claudia Solera.